Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz et qızartmasını yapacamız. Et qızartmasını yapmaq içün bizge et ve iç yağlar kerek. Eñ baştan yağlarnı doğrap, sıcaq qazanğa qoyacamız. Ve yağlarnıñ irimesini bekleycemiz. Men mında dumba yağını da qoştım. Yağlar irigen soñ, amma yağlarnı soñuna qadar iritmeycemiz. Sızıqlarnı ya da biz qaqırdaq deymiz, meselâ, qaqırdaqlarnı ayrı bir tabaqqa alıp, üstünden tuzlap, ötmeknen pek lezetli ola. Yağnı biraz qızdıramız ve içine etlerni qoyamız. Etlerni baştan balaban ateşte qızartamız, soñra ise ateşni azlaştıramız birazcıq. Aş tatlı olsun, sağlıqnen qalıñız!